sopir kapal. Asik. Matumpuk-tumpuk cara bukit. Kasugihané bakat tuber. Tusing madaya sakité nibenin. Saran Pak Dokter, yén dot énggal seger. Ngawit mangkin, titiang sing dadi ngajeng apa. Menghayal ngelah kurenan jegég. Kurenan jegég, jegég. Selat Pasai ngantek di Banyuwangi. Tiang nguberin anak eluh. Nanging lantur buka ngubuh belerong. Yuk. Ditu bané kasugihané telah. Dadi hatai Mbak Yu ngalahin tiang. Asik. Lontang-lantung tiang mulih ka balai Melalau. Kaki menék bedik, kaki menék bedik. Banyuwangi. Asik. Kaki menék bedik. Sakit hati. Sakit hati. Kasugihan tusing lakar langgeng. Apa gimana bedik? Yén tuah kalanggon berfoya-foya. Kasugihan boya jejaminan. Lakar ngaénang idup bahagia. Yén mikayunan mertané masari. Sampunang lali, élingi raga mayarta. Yén mikayunan mertané masari, ingetang ja nyama Bali sareng sami. Mapitulung kapining nyama braya. Yo, maju Biang Sayu. Aduh, liak ibu Gung. Hai, ngeket dini. Wayah. Hebat keramitané. Hebat. Né muara saja keramitan, tanggun titi sing nyak kéné. Hebat keramit. Jani, jani jeng igel. Hah? Jani jeng igel. Tabanan. Ibi. Badung. Puan. Tabanan. Di telun di Gadung Sari ya. Oh, Tabanan. Bin pidan ngigel di Gianyar. Sing ada nak ngaé acara kéné cuma aja. Jadi macam-macam di hadapan masyarakat, jutaan masyarakat, keramit cang hina aja. Dia cing ngawang-ngawang ngomong, kenapa di Gianyar sing ada kéné? Kenapa? Bes sing lah. Cem. Ilah, cing ngeléh gaé terus ka Tabanan ngeléh gaé jumah aja gaé nang awak acara kan. Mai bo ngeléh gaé terus gumin kaé ke porotin ibu. Arah. Kaé kalau ada melorot deh. Ibu murid kaé mai. Sing aja kaé ibu SMS ibu kaé milu gitu. Arah, men kaé terang lapis. Ah, dolina tuh panggung misi yo, misi. Wih, misi lampu. Tapi mula nah, keramit kan saya akui selama ini keramit kan maju. Sing minyep kéné carané ngap. Né di telu lampu jin di jembatan jin ro. Panggalangan deh. Né di telu ya. Orang ke jak nyamo. Nah, sing kéné carané orang jak tekung sound systemné silih abo ke Gianyar genang ibu acara nyang ngudiang pada itu. Nah, silih dadi kok silih teluai jang di muka terminal jane sai banjir tuh loh. Nah, itu kéné boroh terminal kayak banjir gung gitu. Itu ayo nah. Cik. Yén Tabanan setiap désa nyidang acara goné rangda kerauhan. Wah, nyusup ilmu nyusup gitu. Wah, pegrai beget bajang-bajang kerauhan. Liu man ngejok sak. Asal benak kerauhan carané yén bajang-bajang kerauhan dini gisi. Oh, ngoyong nira ngoyong. Yén cang pian nenggak gitu. Sing ada mana? Engkén. Teruskan. Teruskan. Teko bapakné, "Allah, léak Biang Sayu," gitu. Ini acara festival keramitan. Keramitan luar biasa, masyarakat antusias, woi. Kayangné tiap tahun nggih acara kéné. Ah, tiap tahun ada acara kéné. Pokoknya kayang tahun depan bin nggih acara kéné, tapi kayang tahun depan yén betawang cang ci kéto munyin ci tahun depan sing baja cang ci cang apa dini. Tadi kéto nih. Men ibu milu. Apa? Ajak ya besik. Ibu ngudiang mai, Gong? Eh, ci orin ngamah kan mai né? Apa ngamah apa sing mai? Jangan berpikir deh. Nah, nah udah sebenarnya mah. Eh, nak kéné nyekah masal. Oh. Iya. Mémé coba aku, mémé, ramé aja kalau jak dua kan, eh. Adi jak dua, mau liu nih. Ada jak dua kan? Maksud dia? Lo jak mana ya? Mana orang dua? Sing udah kata. Cuma mémé. Engké. Mémé, liu aja ada tumpeng di situ. Tumpeng teno. Oh, teno. Ada jang tumpeng apa? Alah, ci. Rumah ci paling aget langsa. Iya. Terpal bocor. Ini orang gitu. Iya, orang di cang gitu anjing. Nah, umah yo gitu cang orang. Ci oleh-oleh cang ci. Sing ngerti luar biasa. Tapi ini mau maju orang daerah Keramid kan mau maju mula. Angkal cang demen antusias masyarakat kéné, demen cang gané nang pentas di Tangun Titi. Ada jak telu mau balik. Nah, adanan jumah cang pentas jak telu balik ketimbang jumah ibu pentas sing ten. Ibu, nyak ke pasti ngabo barong gitu metangkep ben terpal. Ayo, eh, nah bangsa hujan nang bojok. Laminating nah. Kan sing belusan laminating langsung paket waden koper barong. Nah, iya lu masih nawang dong. Kenapa di Gianyar ada nganggo mantel barong nawang iya? Karena buluné gembrong. Tuh masih Tangun Titi bulu sing misi. Kali ini bulun karpet nih dia. Ah, jangan sing misi bulu bulu barong ya. Sing. Engkén lu ada bisa sing misi bulu gitu. Luglik. Luglik. Ini aduh dingin. Dalam barong. Sing ngerti cang barong sing ngerti. Aduh, orang itu ke Badung oleh bulu. Aduh, cenik, aduh, cenik kan. Oh, cing lah. Lah bulu. Men barong cing lah. Cang tong lah barong jang, itu barong jang. Cang sing bisa ke pasing apa barong jang? Barong. Ajan ya ke pasing apa barong? Eh, apa ci barong ci lu melengot ci. Ci ke pasing pasing, ci pasing barong ci luglek. Ci ke pasing apa barong mana? Ci lu apa ci? Adik, ayo ajak dua ya ibu. Mancing lah barong dua cang sing lah. Ajan ya ke pasing apa barong? Eh, nah ke pasing enam lasti bojok. Memanusiakan Betara. Oh iya bojok ke pasing itu ngudiang barong apa? Mana melasti bojok, bojok ya baru ngudiang barong. Ije orang aja bojok liak. Ah, bojok apa liak? Pasti yang melalui pangsi play mau ngomong ya kayaknya. Allah, maju biang sayu. Arah, selidan. Oh, iya. Ngudiang ke pasih. Eh, melasti. Pasih adalah tempat pengleburan. Yén nglebur ke pandé laku. Nglebur sanané malu letah bojok. Oh, iya letah bojok tuh ngudiang barong. Cing! Cing, cing orang aja bojok, lu masih ngerti yang ngomong ini. Oh, cang bojok. Au. Menci mekengken jak cang. Menyamau. Ten maca buku biografi. Maksudnya kan? Hanya bojok yang mampu berkomunikasi dengan sesama bojok. Berarti yén ci bojok, cang apa? Lutung. Nih? Sang Hyang Rama. Ada. Rama apa ini? Eh, tidak ada Rama jenengé jangan dipakai kéné. Ya, Rama sebagai titisan pipa pakai. Oh, ini Rama, ini Laksmana. Oh. Ini Laksmana. Jadi cang Laksmana nih. Pidan inget waktu zaman Rama ngutang Sita di alas. Oh. Laksmana tuun ngalih kijang mas. Saja. Kija lakon kijang mas mulai di alas, ubar ke alas. Alas, eh? Nih, bo Laksmana. Sot. Eh. Liwat di alas tembus di bypass. Paling ngalih kijang mas kija, jek kijang Innova teko. Suat kena suang. Serempet bungut ini makanya gini. Eh, investasi bungutnya di Kanjeng Taat Pribadi itu. Ah. Ngidang kok ngelebihan bungutnya dari ini. Ngidang ngejang bungut lelima dari 14 tadi ini. Ci lemah-lemah bungut ci nagih gana ci. Bulun, bulun rangna ci apa kemo? Bo kemo, tapi bo metangkep kan. Ané, ané cang kasihan sebenarnya ada masyarakat percaya amat blog-blog. Iya, namanya ada nih kehidupan pasti ada ngenah-ngenah. Makanya masyarakat tuh Keramidan harus diwaspadai nih, kan raga harus berbicara real. Real. Makanya apa? Yén dot pang ngelah pipis megaé. Yén dot pang ngelah kesugihan terus nabung. Nabung. Sing ada pipis mono dadi mono. Makanya Harus berpikir logika. Logika. Caranya gini, apapun yang bersifat drastis, pasti tidak akan bagus. Ya. Ada investasi yang bersifat memberikan bunga ané besar. Patuh cara dédé yén bunga ané liu, pasti empak, ya kan? Tuh, cara iya yén giginé liu, pasti masih melondos. Cik. Luk, cik. Cicing dan kuluk lah mampu berkomunikasi. Men ci cicing, yang kuluk ci apa? Sang Hyang Darma. Ci, ada luung-luung gitu, Ci. Ci jelek-jelek aja luung, eh. Tapi makanya kan luar biasa. Ya, harus berbangga menjadi orang Bali. Orang masyarakat Kerambitan yang bisa melaksanakan, oh, luar biasa, cantik banget. Simbol Kerambitan okokan. Okokan. Oh. Wasudewa Kutumbakam. Apa tuh? Kita adalah saudara. Keponakanku. Apa yang kau cari? Ci dadi apa? Eh, kéné sekuni. Sing ujang, sing musik gitu. Ah, sangsot cang bungut ci. Bajak cang ci mai bin ngadu ci. Amah kita si bawahnya. Eh? Ci komplain, eh? Hah? Bin, bin pok, ci, bin pok. Wéh, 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 wéh. Ci. Kamu sing ngerti. Kalau sana aja, salah. Udah biasa, mbok itu ajak yo. Awas saja, potong jauh, nor cinya. Ada tukang adu domba, ini. Angkala luar biasa, raga memang harus mengapresiasi. Ya, mengapresiasi sesuatu yang kita sudah miliki, tulis, Cit. Ini dicari-cari, ada ngegal, pok, Cit. Oh. Oh. Iya, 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 lu, ya. Mula di Tabanan lingah-lingah, cicing, lemu. Aduh. Makanya, Ci, harus berbangga. Tabanan itu orang, Ci, ngelah julukan sebagai gudang lumbung beras. Lumbung beras. Oh, makanya konsep Tabanan adalah sadung mawang anuraga. Artinya apa tuh, Mang? Introspeksi untuk mewujudkan sebuah kesederhanaan dan kebijaksanaan. Oh, dingeh, Ci. Nah. Orang Ci artinya? Apa artinya? Coba menuju ke buah kebijaksanaan dan kedamaian. Introspeksi diri. Introspeksi diri, angkala cara dini nih, adanya di Kerambitan adalah awal dari ini madan menyambut. Di Kerambitan nih gumi lengkap. Ayo, lengkap. Iya, ada air yang dipakai oleh umat muslim, air Samsam. Oh. Ada gumi menyejukkan. Apa? Tis tuh. Biar apa tuh? Ada masih gumi konden ngemang-ngemang bantuan. Apa? Blumbang. Ada masih gumi bengkung. Apa? Kukuh. Sajan. Ada masih batu gedé sajan. Apa? Batu riti. Wah. Ada masih bibih nih kena penyakit. Apa? Kerambitan. Oh, bibih genit tuh. Ci, gumi apa lah? Yé, cang gumi cang ben hebatan. Ci ngelah gumi datangnya dari langit. Apa? Batubulan. Ci ngelah batu dadi jangkutin. Apa? Batu Aji. Yé. Ci ngelah batu dadi sayangan. Apa? Batu Yang. Ci ngelah batu dadi alih turis. Apa? Batu Gaing. Ci ngelah batu ané paling mahal. Apa? Batu ginjal. Eh, ci ngelah penyakit. Gumin cang itu macam-macam. Iya. Ci ngelah punyan poh atibu ini, tibu poh. Ci ngelah punyan biu atibu, tibu biu. Ci ngelah gumi urugan. Engkén? Tanggun titi. Urugan no? Yén sing urugan sing gulik-gulik titiné. Oh, bener sing misi pengancan no. Nah. Amah kayak amah. Nu, nu beton gitu. Ané aspal hot mix nungkak do. Kau Tanggun Titi ya, ané sekali ini kan mantan Bupati Karangasem. Apa? Gredek. Pas di muka umah aja deh. Ning ngalihang bantuan sing aspal. Nah, kayang né November bo mau hot mix, kayang tuh kayang melaspas hot mix kena ke di Beraban tuh kalau undang cang. Cang undang, cang igel. Sing orang ngerokin di sisin jalan apa? Mumpung bungut ci cara bego, krok, krok, krok. Ci ngalus-ngalusang pang nya enggal dingin aspalé. Enggal nih. Kok ci? Ya, bukan maspal tuh. Be. Sekan tuh. Sekan. Yén nguluk-nguluk ci kayang tuh sing maspal, ci kepang jam bungut ci dia. Mana ci? Oh. Gumi apa ci bing lah? Nah, ci ngelah gumi sing pegat-pegat. Apa? Lebih. Ci ngelah gumi peminum paling ngalih minuman. Apa? Tuak ilang. Nah, ci ngelah gumi sing ten tipis. Apa? Penebel. Cang lah. Oh, ci ngelah. Ci ngelah batu dadi anggon arisan. Apa? Sing ada. Ci ngelah tanah dadi anggon arisan. Apa? Sing masih ada. Ada. Apa? Tanah lot. Wah. Oh, nya. Ci ngelah gumi dadi anggon menék layangan. Apa? Tunjuk. Nah, ci ngelah gumi dadi jin layangan. Apa? Guangan. Guang. Nangan ini. Ci ngelah gumi dadi anggon rujak. Apa? Blimbing. Nah, ci ngelah gumi dadi anggon sanggah. Apa? Kedéwél. Ci ngelah gumi dadi anggon loloh. Apa? Sembung. Nah, ci ngelah gumi satu kampung demen selingkuh. Apa? Mitra. Mitra. Nah, B ini kan. Ci ngelah gumi satu kampung préman. Apa? Gadungan. Nah, ci ngelah gumi ané dadi apa ketajen misi kéto-kéto. Apa? Persiapan. Cang. Oh, ci malah. Kan ci kéto-kéto. Mesti nawa apa? Ci apa ngelah? Yé, yé, cang, cang milu dah. Yé, ci kena ci mulai, mulai mani mau. Nah, nah, ci kena ci ngelah, ci ngelah gumi ngadep sampi. Apa? Ringgit. Yé. Adan gumi nah di ané kan bojog. Ya, sing ada bojog ngadep sampi ditu. Iya. Bisa nama ngadep bojog udah, iya. Ngadep sampi. Bisa ngerti, ci cang. Maksudnya adan gumi di ané kan ci ngelah gumi dadi anggon sanggah ketéwél, maksudnya kayu ketéwél. Oh, kéto. Nah, ngerti, cang. Ci ngelah gumi dadi anggon nyai umah. Apa? Dén kayu. Oh, nya. Ci ngelah gumi demen ngrepet kayu. Apa? Mengui tani. Nya. Oh, ci ngelah gumi bisa makeber. Apa? Kapal. Nya. Oh, ci ngelah gumi bisa kecak-kecok. Apa? Abian semal. Nya. Oh, ci ngelah gumi demen manyen diri. Apa? Sempidi. Sendiri. Break, break. Break, ben break tuh. Ben break. Dan bawa kenyat. Ben break. Blok, lengah, ci. Ben break tuh, kadang cinok. Boleh, ci. Kadang cinok badongan, kadang cinok badongan. Ci sing ngerti, ci. Ci ngelah gumi majalan dia, he. Apa? Kerobokan. Ya, ci ngelah gumi beristirahat sebentar. Apa? Pererenan. Ya. Ci ngelah gumi dadi jang di perahu, eh. Apa? Batu bidak. Ya, dong. Ci ngelah gumi nama-nama hari. Apa? Minggu. Minggu. Break, kan? Break, break. Oh, ci, sudah cinta, ci. Ci ngelah gumi bisa magending. Apa? Nyanyi. Oh, ci ngelah dosa ngilu. Ci ngelah gumi sing ten peteng. Apa? Siangan. Oh, nah. Ci ngelah gumi ciri khas kuliner Bali. Apa? Gulingan. Oh, ya. Oh, ci ngelah gumi dadi anggon guling. Apa? Bau. Ya. Ci ngelah gumi ngadep bé guling. Apa? Mén Sekar. Iya. Lén bojog. Sing bojog guling. Eh, cinok ada yang cipeng nap ceng lah. Mén Sekar koné. Ya biar sayur. Ah, jangan ci ngelah. Ci ngelah gumi ngadep nasi angin. Apa? Cang sana waé. Nasi angin Tabanan lah, ada bojog. Ya, sing ada bojog nasi angin, ci. Terus bojog kan ada sini. Ci ngelah gumi dadi anggon negak. Apa? Buduk. Duduk. Apa sih, kan? Terus kéto, kan? Dia mana, nah? Ci ngelah gumi ngenyang-ngenyangan. Apa? Penarongan. Adi Penarongan? Ibi cak mau jejak jakin, cak. Mau bojog ini. Bojog, ci. Sing, sing bojog ngenyang-ngenyangan, ngenyang-ngenyangan. Ci bojog. Nah, ci apa, ci? Nah, ci ngelah gumi tongos bojog, eh, nah. Apa? Cang lah sangé. Cang lah. Apa? Alas Daton. Ci mara nu adan-adan Bali, cang di Gianyar bahasa Inggris. Apa? Monkey Forest. Cang lah. Nok gedén ci. Alas Daton. Monkey Forest. Sangé. Sangé. Berarti jak lu bojog ternyata. Aduh. Yén cang banyak ngaku, ben orang ci bojog. Ci, ci mengakui sing bahwa kita itu berasal dari spesies bojog. Menurut ilmu apa namanya itu, apa? Darwin. Darwin tuh. Teori Darwin. Teori Darwin masih kopus-kopus tuh. Mereka sedikit. Manusia berasal dari kera. Kera. Dan dalam buku perjalanan daripada ini sejarah manusia purba, manusia itu berasal dari sebuah situs namanya Homo. Homo. Homo, Homo sapien, Homo soloensis. Homo wajakensis. Wajakensis. Pithecanthropus erectus. Oh, makanya ci Megatiensis, ci Gianyarensis, cang Badungensis. Adi kétoang ci. Menapa? Adi Megatiensis. Ensis itu, Bang, ci. Apa? Isme ada berasal dari paham. Paham. Jadi paham, paham kemegatian. Ci paham kegianyaran. Ci kebadungan. Makanya kenapa di Megati itu tetap seperti itu? Kenapa? Ulip-ulipidan bejembatan terus misi pengancan, makanya diwariskan sekarang. Oh, makanya Makanya kenapa jumah ada sing mabenin? Mabenin. Karena dia tanggulnya titi. Oh, Bang, Bang, mana sih? Adalah jauh jarak ya, Iya. sehingga tidak terjangkau. Terjangkau. Makanya engsap nah. Engsap nih, apalagi ngaspal, sing ngaspal. Makanya jelék. Jelék jalannya, krik, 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 gitu. Tanggul titi. Tanggul titi itu spesial lu, Nyan. Taén basang ibu mulet mulih. Engkén. Taén basang ibu mulet mulih mulih. Yén mulet sih. Engkén. Pada kriuk-kriuk biasa. Itu basang layah. Oh, layah. Tuh nak kéto cina ngudiang jadi nak ngudiang. Ini acara penutupan, makanya raga di acara puncak, Bang. Ini acara penutupan ané madan Kerambitan Festival yang Kerambitan Festival. Iya. Ngibur. Ngibur lan. Begini, Begini, semalam suntuk, jadi busan ada bon 0 kilometer. 0 kilometer. Ada sulap san. Oh. Set. Ah, sulap luar biasa. Ngorok biasa. Pih. Cang setiap Galungan ngorok. Ngorok apa? Céléng. Jadi bungut ci apa sih? Ci Galung kan orang ci. Saya siap ketelun biasa ngorok. Ngorok apa? Iya. Siap. Cang tiap peteng di persiapan ngorok. Ah, yang tuh lén dah. Saya ngorok ada tuh. Apa? Menarik kecak ada. Angin. Oh, eh, ah, eh, oh, eh. Oh, kita jadi ayo gending. Gending ya, gending. Gending. Apa gending dia kuda? Ajak, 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 ajak telu. Ya jadi dia apa dan? Ajak didian single. Ajak dua. Dawet. Duet. Duet. Betul, Bon. Ajak telu. Duet. Ajak telu. Trio. Ajak pat. Kuartet. Ajak lima. Menceki. Iya. Tadi menceki. Mana ajak pat kuang minukut tuh. Mau ajak pitu. Ajak pitu spirit. Ajak dasa. Sangkep. Ajak satus dasa. Nyekah masal. Tapi yén jumah cang tuh cicing gitu mau balu ada nih kuartet. Tadi gitu. Eh, kan, kan cicing kuartet sih, cicing. Kuartet magendet. Magendet, kan cicing. Kuartet bungut sini mau beleng. Magending, magending. Magending, magending, gending, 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 gending. Apa? Ah, apa tadi? Aneh, aneh, aneh agak. Dekat, dekat. Jika cinta dia, jujurlah padaku. Biarkan aku sendiri tanpa dirimu lagi. Lu yang lah, anu guru. Apa? Doel Sumbang. Bo? Yan Bero. Bit? Iwan Fals. Terus, kenapa, kenapa? Ci harus nawang, masing-masing lagu tuh ngelah penonjolan. Oh, misalnya kalau dalam pop penonjolnya apa? Dalam pop model tergantung modelnya. Ini model. Berada di pelukanmu menyadarkanku apa artinya kesempurnaan. Eh, lirik, oh, ya, lirik pop. Yang di keroncong. Yang di keroncong seriosa. Vibrasi ini. Bengawan Solo. Oh, ada yang salah. Eh, pojok. Ada cara legu, sih. Bengawan Solo carane. Carane banyak vibrasi bagus ya, kan? Setrum gisi. Adi gitu. Eh, magic jar mungkin ngacuang setrum lu. Abulan kan bisa. Dan keroncong. Ah. Yang di dangdut. Yang di dangdut ketipung. Iya, betul. Lagunya biasa. Men. Ampurang. Apa tuh? Ini siapa orang situ? Antang, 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 aku, cang kan bisa. Lene sang, lene sang. Cang bisa ku lagu apa? Iya, iya, luwung ya, dah. Antang, antang, antang. Apa kayak gitu? Tuh yang mudah-mudahan. Oh, dangdut. Dangdut tuh, dangdut. Dangdut. Iya, nani, dalam, kene apa? Apa? Oh, dangdut, rock, pop. Rock. Hah? Rock. Menonjol dalam rock, coba gek takonin apa menonjol dalam rock. Tapi menonjol dalam rock, oke. Hah? Yang jelas bukan menonjol. Apa? Yang tersembunyi merada. Apa tersembunyi? Taman Mini. Oh. Yén gek Taman Mini, yén nak lingsir-lingsir. Angkel. Taman Safari. Isinya berbagai macam binatang. Apa? Nasi durian. Kita ngetek, aduh. Aduh, wayah ibu, Bung. Aduh. Luar biasa, ya. Ah, berarti itu modelné. Nah. Oh, yang menjadi tergantung jadi laguné. Yén lagu, yén lagu slow ada. Oh. Lagu, yén lagu slow-slow tuh ada lagu jadi lagu berbahasa Bali, berbahasa Indonesia. Oké, dah. Ané cara né demenin ci lagunya tuh. Nah, nah, itu. Penentang uli Karangasem tuh. Nyén? Bok né, keriting gitu. Lirik laguné campur-campur. Keriting. Keriting. Aduh, sing ada kamu, ben mani. Ben mani kamu sing ada dini. Karena kamu jani suba mai. Ini lagu nih, kenapa? Wayan Sumatra. Iya, Liong Sinatra. Ada sing ada kamu ben mani, ada sing ada di sisin aku, tetep jalanang hidup cara biasané. Nah, gitu. Yang kamu rindu, apa? Ya aku, kenanglah aku lewat lagu. Lagu né kan biasa nang ya. Laguné biasa sesegelingan akau. Tolong mengerti, Beb. Tahu ya. Tolong mengerti, Beb. Nah, ngudiang Beb sing ngerti terus terangan orang dah ya. Tadi ngorto sini. Sing ngerti dong, Ci. Jangan. Ci lagunya namanya. Cang lagu Nano Berung tuh. Nano biru. Ané penyanyi ané saya ngigel di Biru, biru. Ané, nah, ci sigin kompor tuh. Gimbal. Ané apa? Gimbal. Ané lagu ini. Macan niluhé kubil. Wéh. Macan niluhé mobil. Yén matané mobil berarti bunguné bemper. Siap. Cang sing, cang nemen cang penyanyi Rai Penny. Ané ling Sukawati. Ané konser kuning. Ah, ada gedé, gedé, ah, ada gedé. Engké lagu. Gedé, gedé. Sing kena ban ngerahang ngapal. Lu nggak? Uli aja dah. Sukawati. Apa ngomong? Cang lah nyamo. Oh, orin mana nah? Engké. Yén sing kena bang orang apa siapa bunguté? Iya. Lah lirik lagu bojog. Ceruga, sing misi bojog lagu itu. Cerugané, yugané magending gitu, Bang. Pertama beli takut, uli pertama beli takut mulih mau kagak dah. Pertama beli takut, kedua masih takut, ketiga terus takut, terus takut, mulih masih mau kagak dah. Tapi ini ngetren jadi kan ané uling Legian. Nyentuh. Widi Widiantara. Oh, Widi Widiano dah. Widi Widiano, dah wanci Widi Widiano. Satu-satunya penyanyi ané sing demen nganggo sandal, ya Widi Widiano. Ini begayaan sing mas. Bukannya sing demen masandal, Iya. Mula sing lah sandal. Ini begayaan nih begini. Widi Widiano. Yén nyamané satu kampung dadi mangku jani deh. Iya. Panji leper. Panji leper, panji kuning. Coba sakit kuning kan leper. Ada. Yén panji kuning lén misi ngejar kecunduk bajang désa. Ada ngejar setrum listrik. Yén penyanyi ané konser di lapangan Dangin Carik tuh ané uli di Klungkung ané muané lecek. Nggih. Bayu Kawo-Kawo tuh. Bayu Kawe, Bayu Kawo-Kawo. Engké orang cuma ané lecek. Lecek. Keriput. Ada, tuh sing keriput ada ané. Mana, Bang? Mobil pelang. Yang Bayu Kawe magedeng misi magecos ngampikan bok. Metumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Kemudian misi magecos. Pangasah tanah. Kemudian ngampikan bok. Bok né gembel mambuh kapah. Setiap penyanyi Bali gitu. Jadi kenapa? Asal begini gitu. Tusing merasa abulan suba iraga matunangan. Ini ngudiang nih. Sing ngerti cang mengganggu kok nih, Bok. Nih, buat mengganggu kundul aja, Bok, nih. Nah, style. Makanya kepala desa di Dajané magundul ya. Iya. Palenju. Saya magundul, mula lengar. Bang Saru lengar, ya, kalau kurus. Sing gitu sih kisahnya. Inggih. Pidan dia macukur pertama nih, macukur. Kan dini agak misi telu misi bong. Ah, bong kan? Nih bong nih, bong baja nih, bong lah. Telu misi bong. Macukur di tabanan, krek, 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 krek. "Bapak, yang mana saya cukur?" gitu. "Ini kok kayak bubul bojog, Pak." Bos setelah mencukur, "Ini masih sisa." "Ya udah, ke Kangwang segini aja," gitu. "Bayar, Pak, ndak punya susuk." Bin yuk tengah. "Ya udah, kuris aja," gitu. Makanya susuk beli 5 tali itu mau kuris. Sing nawang, bok né nyerot ke jenggot né. Angkala jenggot né tebel, nasné buglik. Tuh, makanya keadaannya doang gitu. Nyén. Tuh madan kepala mekelasan. Balikan ke Yén lagu ané uli Gianyar Anak Agung Raka Kesidan to. Anak Agung Raka Kesidan. Yén Anak Agung Raka Kesidan ngene ngelet. Cara ngisi mic né, Lé. Isi metatah ngene. Om Swastiastu, sami masyarakat Keramitan punapi gatra becik. Oké, magening nengok bobong. Adi nengok. Berat. Isi tangkah. Yang isi tangkah. Sakit tangkah. Batis kena besi. Oh, bener. Anggo jongkrak. Magening, Bang. Iya. Di kamar cenik 1 kali 1. Iya. Sing gitu. Gayanya gini. Oké, ngene. Di kamar cenik 2 kali 1. Ais. Medugdug cén baju, cén celana, cén banten, cén pengentas. Ada. Ditu cai matana. Setro. Setro. Mama tanem lo. Wéh, sing kéto nak mengapresiasi gending nak, eh. Mengken. Diubah-ubah, eh. Engké beneh nah. Di kamar cenik 3 kali 3. Oh, 3 kali 3. Madugdugan kasur gadan saputkan galangkan saprai. Udah. Ulas. Bungut sirem dua ngomong. Ya, mara dua mengapresiasi gending. Oh. Yén i, nyén, i Lolo, nyén, eh? Alo. Lolo. Cilo. Mau nih nambahnya Lolo. Sing grup musik ané genit to. Lolo. Lolo. Ané to. Ini genit nih. Lo sari dong gagah sih. Nang anu gitar. Tuh yang gitaris Bali kan gitu gayanya. Coba aja oleh band-band Bali tuh. Cak, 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 cak. Iya, nasional. Iya, nasional. Jem, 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 jem. Iya, legendaris. Iya, legendaris Rhoma Irama. Ini model. Ya, saudara-saudara semuanya. Hari ini saya akan bawakan sebuah lagu dengan judul Bedagang. Bedagang, jangan bedagang. Adi mesti mengkipak-kipak. Hah? Adi mengkipak-kipak. Terus gini-gini. Adi kata? Paling ada muncul gitar. Yang cuma Iya. Band cang sing gitu. Enggak. Band cang sing siapa? Apa ngisi ya? Nasi biasanya campur aja, Be. Band. Band tuh ya, be. Sing ah. Menyep. Nyene nang cinyam. C. Nah, nah, sing kan kada pada cik besar. J, yang lolot, Len. Lolot kayak gini. Yang lolot isi stand mic. Ini, di batis medekuk. Matané ngliar. Memunyi karena punya. Man, man. Ja, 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 ja. Nakati baju. Yaning jaja masuara. Punika jaja itu. Yaning dat masuara. Punika jaja suba. Mati. Meta. Lolot. Semengan marabani. Ah, penyanyi baru nih luwung gayané. Ini penyanyi gayané luwung nih. Hah? Penyanyinya nih gayané luwung. Enggak. Penyanyinya. Sing penyanyi. Mana, Bob? Mana yang bias keterak, ah? Mejalan, je mejalan. Weh, boleh, boleh, boleh. Mau di Bora, mau di Bora, mau di Bora, mau di Bora. Hah? Mau di Bora kan gayané gitu. Sing nak nyejak ten cicing sambil lama gitu. Lebang suba. Begini, tuh Widi Widiantara tuh. Ada gini-gini. Apa tuh judulnya? Apa dah? Kene ada, Widi Widiana, eh. Widi Widiana. Bisa, Ci? Formalin saja. Oh, kenal, kenal biasa ningal radio, cang, Iya, biasa. Biasa ini, nggak? Biasa, cang, tuh. Apal, cang, apal, ngambil apal. Cina begini. Nah, nah. Sini, ya bisa. Oh, bisa, bisa. Oh, bisa. Ci bisa? Bisa. Awas sing. Nah, cang. Ci maluin baru cang dah, sih. Maksud ci kan? Ci maluin cang dah, sih. Lebih gede ci suara. Jadi mah iya kan jadi wali. Nah, mengeneng. Mengeneng, mengeneng, ci tegil apa? Sabun sik lo, lo. Hidup beli penuh noda lo. Bisa, Ci? Bisa. Lo. Kopi manis sik lo, lo. Pahit sajan hidup beli lo. Lo. Terang bulan, terang bulan. Terang bulan sik lo. Sedok saja. Maman ngitung aja, Bos, ya. Kadang dapat jalan hidup beli. Rasa yang beli. Sekondén ketemu ilo. Power bank. Oh, bangs. Ada yang si bengkel. Ya, benar. Power bank si lo lo. Ngetrap sajan hidup beli lo. Sudah gembira? Lo. Boleh cium gending. Sudah gembira? Sudah gembira si lo. Lo. Sepet gati kena beli lo. Kikihang kunyit, kikihang kunyit. Kikihang kunyit sek lo. Beli lakar ngebe batu. Maman kan, maman kan. Ubadin hadin beliné né bidan matato. Iloné nyidang madingan, hidup beliné luungan. Rap, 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 rap. Ilonya lepang apa biar beli? Ilonya lepang beli ané ngéng sogang gitu benci. Nyah benci. Ilo macelep ini di hidup beliné, pada beli rasa yang bahagia. Iloné ngerti nerima lacur beliné. Modi ilo sadaya tulus. Bang Malin, Pok. Ini Bang Malin nih. Kayak mau kena aja yo. Arah, kayak udah ngerti. Ibu milu. Ah, waya. Gorengan kayak talo. Ah. Magening seken aja dulu. Metal. Yeah. Maju, Mas Ayu. Maju, Mas Ayu. Eh, dosa apa, apa siapa? Aman, aman. Layak, yo. Jadi, magening seken, magening seken. Magening ané gayané agak romantis, tapi nuansanya agak ngebeat. Oh, ngebeat. Ah, gini nih, gaya, lagu lama, gaya baru. Apa, apa, apa? Iya. Apa, apa? Kidung Kasmaran, Kidung Kasmaran. Si bisa. Bisa, sih. Coba, boleh, coba, kalau. Ya, sing bisa, sing bisa, badeng, badeng keyboard sing bisa. Sing bisa badeng keyboard ngawan, ngo. Adi ke ngawan. Len! Eh, léak, dangdut tuh, léak. Eh, festival. Si menjatuhkan gaung festival, yang festival tengah bedangdut tuh pasar malam malah. Sini festival kerambitan, bro, jumah ci dén ngéné kéné. Dén ngéné kéné, ha? Cuma di Taman TV ké sing dén. Andawan. Kayak bo maluan. Nah, maluan jalan ibu usaha. Nah, bo masih sing dén apa? Yo, néné, néné. Karena sama tangan dong, sami biar lebih semarak. Acara pada malam ini luar biasa sekali. Masyarakat Kerambitan memang antusias terhadap seni budaya. Ye, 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 ye. Yo. Yo. Dingang adi, jani beli magending, Kidung Kasmaran, indayang tresnan beliné, kapining adi, bungan kena beliné. Ayo, Mus Babuya. Makelo gati. Ngantosang surat adiné. Napi ké adai. Sampun ngelademenan. Buka cicai ngantosang segan. Melengong belai dai pedeman. Beli sing bisa maja adi. Adi rasa. Kembali kena beli nih. Udah gampang. Bukan menggantung tanpa cahaya. Pulau Bali, pulau seribu pulau. Kéto anaké ngolahang, makejang demen Bali ka Bali. Turis-turisé mancanegara lan domestik. Angopingakin budaya krama-krama wargané. Orin, Onyang. Pulau Kawitan. Oh, iya. Dija tongosné? Dija? Dija Kadén. Pura Uluwatu. Ehe. Dija tongosné? Dija? Cang sing taén kemu. Pura Tanah Lot. Ehe. Dija tongosné? Dija? Ditu di Tanah Lot. Pura Pulaki. Tongosné eja sajan. Aku anak Indonesia. Yo, oh. Sehat dan kuat. Iya. Karena mama memberai batu baterai ABC. A, A, kayak Anjasmara. B, bodi kayak Beri Prima. C, cinta tanah Indonesia. D, dari sini aku dilahirkan. Aku punya anjing kecil, kuberi nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Bintang kecil di langit yang biru, amat banyak penghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Diobok-obok airnya, diobok-obok. Ada ikannya kecil-kecil pada mabok. Diobok-obok airnya, diobok-obok. Kena mukaku aku jadi mandi lagi. Dingin-dingin, dimandiin, nanti masuk angin. Aku punya anjing kecil, kuberi nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli, kemari, ayo beli bakmi. Heli, kemari, ayo lari-lari. Bakso bulat seperti bola pingpong. Asik. Kalau lewat membikin perut kosong. Jadi anak jangan suka berbohong. Kalau bohong digigit anjing ompong. Aku punya anjing kecil, kuberi nama Heli. Dia senang bermain-main. Eh, bocok sih. Engkén? Adi to ké gendingan nih. Engkén? Adi to ké gending, Ji. To kenapa sih? Engkén, Gung? Kaé matakon. Kaé ngenjit nah, Ibu. Wayah sakti nyaman kayak gini ya. Apa sakti jelema lengah tuh? Beli dipat. Lek-lek aja dipat pasir lah, Mas. Iya. Langsung boren, cang. Hati-hati, makanya. Hati-hati, makan tuh hati-hati, tulis ini berbagai macam kuliner sudah ditampilkan. Sudah ditampilkan. Oh, ciri khas kuliner Keramitan. Keramitan, Beguling semuanya ada, dan juga kita mengucapkan terima kasih. Nih, ci nyidang dini nih, ini ada nih. Ada bos ini. Pak Nyomannya. Pak Wiryo nyidang memberikan support. Luar biasa. Ada seluruh kepala desa yang sudah memberikan support. Iya, ada seluruh masyarakat dan tentunya dari masyarakat Keramitan yang luar biasa. Ini, dan juga kepada para panitia tentunya yang bertugas siang malam, yang sudah ada mekemit di lapangan, luar biasa. Kru, seluruh semua kru yang membantu dan sponsor juga ya. Semua komponen-komponen MC, MC, pengisi acara, semuanya kita mengucapkan terima kasih yang besar-besarnya. Ada sound system, Beli Tekung, suksma, luar biasa. Luar biasa. Kemudian ada juga dari segala sponsor, pengisi stand, kami mengucapkan terima kasih yang luar biasa. Mudah-mudahan semakin bisa dilanjutkan, semakin bisa dilanjutkan, tahun depan bisa dilanjutkan lagi. Oke. Dan persembahan kami terakhir, mengiringi kebersamaan Anda pada malam hari ini. Sukses selalu untuk Festival Keramitan yang kedua. Sukses selalu untuk